Je ne dormis pas de la nuit. Comme dans un cauchemar, je revis les images du documentaire animalier qu'on nous avait projeté dans l'avion l'année précédente en rentrant de vacances. Quelque part en Afrique, sous le ciel jaune de la savane, un troupeau d'antilopes s'abreuvent au point d'eau. Leurs museaux alignés, leurs naseaux frémissants. Leurs longues gorgées troublent à peine la flaque saumâtre. Dans la mare, deux yeux affleurent, deux globes fixes à la pupille verticale. Soudain, une gueule, des dents. Une queue écailleuse fouette la surface. Des mâchoires claquent, se referment sur la jambe d'une bête. En quelques secondes, les autres ont détalé, épargné, pour cette fois. Ne reste que celle-ci, happée par le saurien. Dans la paix flamboyante du soir africain, c'est le dernier combat qui commence. Il ne durera pas longtemps et se terminera en silence, dans la souffrance, l'arbitraire et la mort, comme il est d'usage dans la nature. La gazelle le sait. Elle se bat pourtant. Sur trois pattes, le cou bas, écumant d'angoisse, elle tente de remonter la pente. Elle s'acharne, jarret tendu, piaffe dans le sable. Mais l'autre ne lâche pas. Ses crocs courbes sont plantés dans la cuisse qu'il harponne. Inexorablement, il recule. Il tire. Il s'enfonce avec elle. Bientôt, la surface opaque se referme sur le couple macabre. Sous l'eau, il laissera sa proie pourrir quelques jours avant de la dévorer, car il ne digère, explique le commentaire, que la chair faisandée. Lorsque l'aube arriva enfin, Paul était blotti sous la couette, tourné vers moi. Malgré le chauffage qui emplissait la chambre d'une chaleur douillette, le froid de décembre dessinait des étoiles de givre sur la vitre. Dans l'interstice des tentures, on les voyait pâlir sur la fenêtre embuée, d'où émergeait la clarté grisâtre du jour levant. Enfoncé dans l'oreiller, complètement détendu par le sommeil, son visage se décomposait comme un fromage trop fait oublié sur l'assiette. Le long du front, plissé par la pesanteur, de profondes rides transversales s'écrasaient l'une sur l'autre sous une touffe de cheveux gris. Dans un mouvement involontaire, sa mâchoire s'était ouverte et pendait, accentuant la proéminence de sa lèvre supérieure gourmande et lourdement tourlée. Au coin de sa bouche, une petite flaque de salive imbibait le coussin.